kachini pon first class contractor lo ke jem hanse ake hai la ke panjan asor Nilip constituency choki hola Vopong Teron arong along PWD IB habit ingnam pamandet first class contractor James Hanse NGO APHLC president Lakhain ko rapon nilip choki hola ahavar ke parlo Vopong Teron arong along nilip arada phan chipanong pipon isi mesen PWD IB Karbi Autonomous Council pen James Hanse contractor upon contract pipon si PWD IB ahem kim rang ponlo sitame labangso IB non pinningan ke phere thume me habit ingna majo pachaman thodet James Hanse NGO APHLC president Pinpur me nilip arada phan pachehok jogjogamat non kya pharlo pachong kon nakason chaman de jima pusi ongdung nilip arada tum chathan sa alam ke klang First class contractor James Hanse NGO APHLC president ko matma pulote alangli ke nilip panjan sam hansia ronga me karlapen crore si lak phokke batangka ke James Hanse si chipare ding ponlo Lasi kedamtang ningkan MP Horen Singh Besi Labangso Foundation Stone let tekang pot pu matha ponthura ki khitho bom MP Amar Singh ti sopa nili barada phan matha ponra ki kim keranga sai pachu othu ponthunoi pusi Vopong Teron arong rad lapen arong sar Stevenson Teron tumpen kachuni ripon Rong sar pen nang ke pachini dona tengke labangso PWD IB choki hola Vopong Teron arong along ki kim hamke ajir ding piklo Bonta hala sohut contractor James Hansia sangho ami thangalam chakateng lepute ningkani sivet si patang de jipusi contractor James Hanse lam chakachi pipon pusi pherangke karjo hut thanang pachini dun lapenang parta hala bangso hut longlea hem phumate ibia phan land donated ahem phuatum sitame labangso longle kanahok thip piglo pusi ronga sarphan than ponlo Lasinona banke labangso PWD IBA contractor James Hansia phan methanga sai ka cheklem pon thujima phan pusi bini pherangke kahumri damahut ronga sor lapen ang partame holadak Vopong Teron arong aronga sar Stevenson Teron tumpen pherangke phan nang pachini dun Lasi labang sualong kadokawe Karbi Autonomous Council along ki claim kedam un aja kong ke long dun ke nilipen ka chetoy dun MEC Pavitra rong pi alang liaphan Karbi Autonomous Council along labang so PWD IB ke kim kerang pon thua phan RDN pon vek thapusi ronga sarpen kachuni rialam the chepaklang pon Stevenson Teron la penili ladak nongwan chuke hola Vopong Teron arong asar theglo labangke la sohem ile tumge theklong labangke PWD department pen mallo PWD IB mallo ahem bangke lalo labangke kachilang me banga theklong la dalo athe nile tum labang sohem nangke kimji pu ka thek don long la pen foundation stone ke le hot ka thek don long bange ninga rong lo la pen la ke PWD IB lo la pen la dake alon do opo la pen la dake meeting ki do war sa ta long po la pen journey ke bang tum thame Ladake ke sang bahalong po personally tum ning chehok pon lo lapen ladake tu so hema source land me donate pon lo me thangalong le ave pinang bong tame rada farman lapen ronga farman polang le tum matha pon sila ke ake joy pen silong le tame pi pon lo la sila ke tang te dar bangke le tum ning duke dolo Tangte labangke he kem kim pen ke biham langdam polo tangte la ke 2017-18 I scheme apot labangke non ke tang et ke do to door nang po ke ban thu nang po an lo labangke ke tangte det bangke alam ke wang vedet nang polo setame la swar lo kopi ka siksak lo ne labangke nilitum ka chini do na teng polo tangte labangke contractor atumsi ke Clemington kok alang tumsi claim pon pedet mon personally to me chini don lo ar lo alam an ke chini don de lang contractor men kachini la contractor bangke hala sohor nili tum thek don long lo la ke tum kachini pon first class contractor lo ke James Hanse ake hai la ke panjan asor alang le phan ke chunuri dunji ke la son hello alang le hala sohor lam chak ke pa jumia teng polo tang te non ka hem ke clar bong nang pola pen karen air chak nang po la pen dake ke sang thu dor nang po moni re tum ta la ansi alang likha sot ke lam chak chipilo la pen kan siang bong po salang le ke puthi hasota ni le tum arjudun ko an ke der ke prap sila so hem ke otpon jima polo setame hasota lang le polo la ken kan siang bong sila bang so hem ke patang pon deji pusi polo setame pini ke lang na polo tang te 18 ven polo tang te prai
ningkan troxiner ke bakeli thulo jo lasela bangke ning ke o thulo ni litumta News report, Karbi Life.